Tis. Bapak ikut numpang ya sampai rumah Babeh. Bapak mau main ke rumah Babeh? Iya. Masa Pak, pagi-pagi udah main? Ah, tuh di rumah juga nggak ada kerjaan, Tis. Iya Pak, tapi masa pagi-pagi udah main Pak? Malu atuh Pak sama Babehnya. Nggak apa-apa atuh, siapa tahu Babeh mau ngajak Bapak mancing. Biasanya kan Bapak pakai sepeda. Iya, Bu. Oh, seperti itu. Iya, nanti saya sortir dulu, Bu RT, ya? Iya, Bu RT. Insya Allah habis zuhur saya anterin sono. Iya. Iya, Bu RT, makasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tat, ntar kita pilihin baju-baju bekas yuk. Tapi yang masih layak pakai. Mau dijual mah ke tukang loak? Bukan, mau dibawa ke kelurahan. Mau dijual di kelurahan? Bukan dijual, tapi mau disumbangin buat korban banjir yang baju-bajunya pada kerendam air, tapi belum mampu beli yang baru. Oh, orang-orangnya nunggu di kelurahan? Kagak. Ntar orang-orang kelurahan yang milih-milihin terus nganterin tuh ke korban banjir. Oh, seperti itu. Kong, apaan? Minta nomor teleponnya Mbak Laras dong. Buat apaan? Disimpan aja, siapa tahu kapan-kapan ada perlu. Lu kagak minta nomor HP-nya Haji Murad sama Pak Odi? Buat apaan, Kong? Disimpan aja, siapa tahu kapan-kapan ada perlu. Iya, Bang. Jang, bentar. Ntar siang lu pulang ya? Iya, Mak. Ntar siang ojak makan siang di rumah. Mak kagak suruh lu makan siang di rumah. Habis ngapain, Mak? Nganterin baju-baju bekas ke kelurahan. Iya, Mak. Bang, nanti Tati minta beliin sikat gigi ya. Sikat gigi Tati udah lama nggak diganti. Ya. Kagak usah. Mak punya stok sikat gigi baru, bagus lagi. Ntar ya. Sir, bikinin gua kopi. Nggih, Pe. Bobi berangkat ya, Mah? Assalamualaikum. Salam. Bob, lu kagak salim sama gua? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pi, gimana kalau pergi ke Monasnya nanti sore? Boleh. Tapi Mimi jangan sakit perut lagi ya. Nanti nggak jadi lagi kayak kemarin. Enggak tuh, Pi. Perut Mimi udah nggak sakit kok. Bapak mau ikut? Mau atuh. Uluh-uluh. Perginya mau pakai apa, Tis? Masa bonceng 3 pakai motor? Ya enggak tuh, Pak. Kan bisa naik bajai atau taksi. Tapi nanti sore kan? Bapak mau main dulu ke rumah Haji Murad sama Babeh ya? Mbak Laras. Bobi mau sekolah? Iya. Kenapa belum pergi? Oh, itu aku boleh minta nomor teleponnya nggak? Telepon? Mau nelpon? Mau ngomongin apa? Sekarang kan lagi ketemu. Ngomong sekarang aja. Bukan mau nelpon. Buat disimpan aja. Ngapain minta kalau nggak mau nelpon? Maksudnya nelponnya nanti kalau ada keperluan. Jadi boleh nggak? Boleh. Iya, Rod. Gue lagi ngopi. Mau kemana? Oh, boleh aja. Tapi lo yang ngongkosin ya. Si Odi diajak kagak? Oh ya udah, kagak diajak juga kagak apa-apa. Sur, gue mau pergi ke Tanah Abang cari peci sama sarung sama si Haji Murad. Oke, Be. Mau berangkat lo? Enggak, mau pulang. Alah, gue tahu lo baru mau berangkat. Gue cuma basa-basi, Bob. Kenapa sih lo, Bob? Nggak apa-apa. Emang kenapa? Ditanya, malahnya balik. Bobby, Bobby. Tis, Bapak ikut numpang ya sama rumah Babeh. Bapak mau main ke rumah Babeh? Iya. Masa, Pak? Pagi-pagi udah main? Ah, tuh di rumah juga nggak ada kerjaan, Tis. Iya, Pak. Tapi masa pagi-pagi udah main, Pak? Malu atuh, Pak, sama Babehnya. Nggak apa-apa atuh. Siapa tahu Babeh mau ngajak Bapak mancing. Biasanya kan Bapak pakai sepeda. Ulu, itu lihat atuh, banyak juga kempes. Ya dikompa dulu atuh, Pak. Memangnya kita teh punya kompaan. Dikompanya di bengkel, Bapak. Ulu, jam segini mana ada tuh bengkel yang buka. Kamu teh nggak mau ya nganterin Bapak ke rumah Babeh? Siapa yang bilang nggak mau, Pak? Entis mah cuma nanya. Ya udah tuh, ayo. Let's go. Nih, Pipi berangkat dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sur. Bebe. Gua mau jalan dulu sama Haji Murad. Babe nggak sarapan dulu. Gado-gado. Bah, ntar perut gua malah mules. Daripada nanti di jalan Bebe kelaparan. Sur, kan di jalan banyak yang jualan. Gua mau ke Tanah Abang, bukan ke hutan. Oke, Be. Assalamualaikum. Salam. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Bang Asman. Ya, Mas Pur. Pagi-pagi udah jualan cendol, emang ada yang mau beli? Ya kali aja ada, Mas Pur. Nama juga orang usaha. Usaha lu gak sia-sia. Bikinin satu deh. Sip! Hehehe. Assalamualaikum, Mbak Surti. Waalaikumsalam. Babehnya ada? Babe kan ke rumah Pak Haji Murad. Oh, ya udah tuh. Berangkat. Is. Kenapa, Pak? Babehnya lagi ke rumah Haji Murad. Tolong atuh anterin bapak nyusul babeh ya. Ayo. Berangkat. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu, Im. Iya. Dulu ngapa? Mendang kopi pagi-pagi. Rod, kita jalan sekarang aja yuk, mumpung belum panas. Kopi gua masih panas. Ya, antar aja ngopinya. Pulang dari Tanah Abang pasti dingin. Ya udah nyok. Rod, katanya mau langsung jalan. Kok masuk lagi? Gua mau kasih tahu anak gua dulu si Uyuy. Kalau gua begini sama lo, bawel lo. Pasti SMS-an sama cewek. Iya dong. Siapa? Ada deh, Mas Pur mau tahu aja. Memang kenapa kalau ngasih tahu? Ya nggak kenapa-napa. Kasih tahu dong. Emang kenapa kalau saya kagak mau ngasih tahu? Tis, kamu tunggu dulu di sini ya. Iya, Pak. Assalamualaikum, Ji.